FM News. Police Report. Naimbag nga agsapa, Idol Dennis, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Nagreklamo iti Korpo ti Pulisya iti Solusona ti maysa nga negosyante manibut ti Barangay Juan Solusona aga po iti panakatakaw dagiti panakatakaw iti pagtenganda. Nabigbig ti nagreklamo nga ti nanang iti negosyante nga ni Emily de la Cruz nga dahil iti nakaawag iti surat nga inted iti kagkaduada naganti Ginalyn Juan nga agtawan din ang bulog at talo manipot ti Barangay Lydia Marcos Ilocos Norte ti surat ket nakasurat iti dakayo bong Emeline aganad kayo na alamet ti kwartayo hanyo na dadlaw iti rabi isang agramid kayo nakaro kayo unay deta iti naon dati surat nga inted iti agnan Ginalyn iti mismo nga mother iti negosyante nga nagreklamo iti Korpo ti Pulisya. Gabuto na ito'y napandakinitan dagiti kwartuda kindatay steel bolt nga nagdaon ti 300,000 pesos ket awan missing. Idol Bernard kasama ten datoy dumapay nga belongings iti nadakamat nga pamilya. Ngayon iti may review dato'y CCTV camera nakita nga tinangyawat dato'y sobre ay nangipurwak dato'y papel nga dati surat na ket nakita nga dato'y Ginalyn Juan nga kadkadwa iti nadakamat nga pamilya digad na booking. Idol Bernard iti surat akin aramid iti panagtakaw nga nakita rayan iti 70,912 pesos. Nakita dato'y dumapay nga kwarta nga naikabil ka dato'y mas masetas na isalsal kastamitan dato'y bolt iti mismo kanal nga likodan iti nakamat nga pagatengan iti agdamakit mandaramang investigasyon iti PNP kinti posible nga panakasudyar panakatiliw iti suspect dapat makita iti CCTV camera nusinot ng bakal dato'y papel nga nang ibagaan na nga sinarekda dati pagtingan handa nadlaw so aganad kayo bong nakaro kayo unay siguro na unget kada kaardakan unay so nga tinakawan datima apay dito man pelanti agtakaw nga ipakada na ya kada ipakaamo na Idol Dance. So pa mas nagtakaw na ro then i-booking na pelanti bagbagi na dinamo nga nakaka-assist baka na nasakit tinakim na permit sakit tinakim na launay no anamat pampamayanda ka dati kagkadwada kasakasay. Basta kasi may assessment ko, Idol Bernard. Siyempre, ako pa lang ako ang nangititito. So, siguro, ay na lang abutngin ida pag napngin day data. Tako namon, naungat daw na, Idol Bernard. Keta, madlaw mo mat nga haan nga aramidan sa dating nga tao at kita man, hanapay amo nga, da CCTV, di amin? Apay ko mga ibagana nga nagtakaw, isunak at sana insurat, kada isam, apay impakaamo na, no kas pagarigan dikad inala na ti kwarta nga may pakaamo na inalak ti kwarta kat nakaro kay launay di ba kasakasjay haan ti siyak lang di jay yatay alak mo na dito yan nakakarkaro kay launay nakaimot kay launay kay ti panagbiag ko ket amang pa dito biag ko nga halos imbuwis ko ti pamilyayo kasakasjay ti sakit tinakim na di jay ti inaramid na hanga dito talaga nga agtatakaw kasi awampay na amuak nga agtatakaw nga ipakada na Idol Dennis. Di ka men? Juan, nasakit tinakim na. Yun, di jay, nasakit tinakim na. Oo, kasarita da. Sasalita da no kas pagarigan at baka mo pimpiman mo detoy anak naganan detoy kadkadwada no kas pagarigan ni Ginalyn. Taganong Ginalyn, Idol Dance. Taga Barangay Lydia Marcos Ilocos Norte. Na sinaglang. Sidaglaan. Idol Bernard. Isunga ko na ti PNP
may review pang naling ti city footages. Kasama tayo na pagkastagat ada iti konkretong ebidensya nga baga nga ni Ginalin iti akin arami iti namin tinakita nga ni bakal at iti papel iti isang one day iti pagtengan Idol Bernard. Okay. So na pa yung tinakibakal, di ka kita man. O na, kasi kita, apa imbakal na ko, makamabali na mo idiso, di nga men? O. Owan. Nasakit tinakom na. Oh. Ni Ginalin, inyawat naman tayo yung papel kini nalang, di kiti amo na. Dapat 10 daily na ako na, hindi ka talagang alis to lang. Nasakit tinakom na. Una. Ay, apo. Ay, may kadwa, amom no, nabay ka iti masya pagtingan ng madlaw tapay no si Japan manship mo, nakasapagaligan man, di ka talagang awan liklik. Awan liklik, isakin aramit, iti kasto nga senaryo. Alaka, naman pa kasta, nagbasulatan Jenelyn Angem, no kita i-way mo kumadete situation kat naganan, nagpauyo kasakas day tao, ano kas pagarigan. Nagpauyo, nasakit tinakim na, nagibale. Nagibale. Ngayon, impakaamo na. Ay, iti pagmayatan na. Idol Dennis, di ba? Huwag nga ron, barbaring malunag mati rik na dagitin amo na unang takawan sakit narigit kami tagsapol iti naan sa kadwa na doon te pagsasaw ti kadwa ti driver taget ano dabaro ket good beginning bad ending. When good beginning bad ending at napadasan mi matket nangalat ti kagkadwa ta balay may alakit biyangutan na mo't aming kada isang aminan kada dapat di mapukpukaw kada kami ang di kami la tagtagtagari di ko Idol Dennis inga na nga mauma kami bamlatan kaya tayo met kung namin mot among piniskarte daget nagaget na pala damdamo na nalinis si panagkupin panaglaba after how many weeks ket awanen problema mo tumateng kupenante arubate mon problema tumateng kasin daily na baanen jayin so nga tekuranan good beginning bad ending ang kadwa tayo do lugar na okay idi sa balik pa nga bangir na update lang na din report ay idi Friday dati panakiwa iti drug bypass operation di sa Carpintero ay nagpositibo drug test Idol Bernard dati suspect nga ni Jesse Batangan Tadike nga agtono patapulag at 5 nasawaan manipod iti barangay 1 San Lorenzo iti Lawaga City kalpasan iti panaypiyat reklamo para labsing iti RA 9165 adagda na pasingkadan dati panangusara na iti droga ken iti napanaglako iti droga nga umabot iti 0.06 grams manipod iti napamarang nga buyer iti droga kuna iti PNP dati nga banag it mga panaknek talaga dati agjam mo iti sa illegal activity ket no maalan resulta iti drug test talaga makonfirmaran iti kastoy nga aramid Idol Bernard nagpalagip mo ron iti PNP krediadan iti kastoy nga illegal activity sumukudan uniklik dan kastagat handam ng korsong iti pagbaludan tanasama pa'y sakbay nga panagtignay dagiti operatiba ti PIDEA ken iti biyang iti Philippine National Police iti nagpatnag Idol Bernard umpay tininaling tata nga informasyon di manon manipot ti pitok iti INTP barbaring peaceful iti dato nga gundawin na dantuman padaanan ton iti IFI News. Idol Dennis Gabriel Alitio tatak RMN.